El grito de mi madre resonó en la cocina como un trueno en la tormenta del Ebro, rompiendo el silencio de nuestra casa en el barrio del Serrallo de Tarragona. Julián. No puedes seguir así. Ese hombre te destruirá como el mar arrastra a los barcos perdidos. Mi corazón latía con la furia de un toro en la plaza. Pero no era ira lo que me consumía, era el secreto que ardía en mi pecho. El mismo que me había atado a Raúl durante meses. Un lazo invisible forjado en las sombras de su oficina en el puerto. En ese instante, mientras el aroma a paella quemada llenaba el aire salino, supe que el velo de mi doble vida se rasgaría esa noche. Y con él, todo lo que creía saber sobre el amor. La lluvia azotaba las ventanas empañadas del restaurante cuando entré, empapado hasta los huesos, con el corazón latiéndome en la garganta como el tambor de una procesión de Semana Santa. Raúl ya estaba allí, sentado en la esquina más oscura, su traje impecable contrastando con el caos de mi alma deshecha. «Ven aquí, mi amor», murmuró con esa voz ronca que me derretía como el chocolate en las fiestas de moros y cristianos. Pero sus ojos, aquellos ojos verdes como el viñedo de Priorat, ocultaban una tormenta que yo aún no podía prever. Era una noche de finales de verano en Tarragona. De esas en las que el viento del Mediterráneo trae promesas de pasión y traición. Yo, Julián, un simple contable en la empresa de exportación de vinos de Raúl, había cruzado el umbral de su mundo por casualidad, un error en los balances que me llevó a su despacho a medianoche. Y allí, bajo la luz tenue de una lámpara de aceite que evocaba las antiguas romanas de la ciudad, sus manos temblorosas rozaron las mías. «No digas nada», susurró entonces. Y yo no lo hice. Desde ese momento, nos convertimos en amantes clandestinos, robándonos momentos en los callejones empedrados del Parc Alta, donde el eco de las guitarras flamencas ahogaba nuestros gemidos. Pero esa noche en el restaurante, todo cambió. El lugar era un tugurio cerca del anfiteatro romano, con mesas de madera astillada y velas que parpadeaban como almas en pena. Pedí un vaso de bernacho local, fuerte y amargo como mi secreto, y lo bebí de un trago mientras Raúl me observaba. Su disciplina pública, esa fachada de CEO implacable en las reuniones del puerto resquebrajándose en privado. «Julián, hay algo que debo decirte», comenzó, y su voz se quebró como una ola contra las rocas de la Costa Daurada. Yo asentí, ignorante de que esas palabras serían el primer corte en la herida que nos destrozaría. Habló de su esposa, Elena, una mujer de linaje catalán que él había desposado por conveniencia familiar, en una boda fastuosa en la Catedral de Tarragona bajo los ojos de Dios y la alta sociedad. No la amo, Julián. Nunca lo he hecho. Pero ella espera un hijo. El mundo se detuvo. El bullicio de los pescadores riendo en la barra se convirtió en un zumbido lejano. Y yo sentí el suelo abrirse bajo mis pies como las grietas en la tierra seca del Camp de Tarragona. ¿Un hijo? Después de todo lo que hemos. No pude terminar. La traición me golpeó como un latigazo de la saeta en las fiestas medievales. Pero peor aún era la comprensión, Raúl. Mi Raúl. El hombre que me besaba con la devoción de un peregrino en el camino de Santiago. Había plantado una semilla en otro jardín mientras me juraba eternidad en la oscuridad. Me levanté tambaleante, derribando la silla con un estrépito que atrajo miradas curiosas. «Maldito seas»,
Raúl. ¿Me has usado como un juguete en tus noches de culpa? Grité. Y las lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con la sal del mar que aún llevaba en la piel. Él se incorporó, extendiendo una mano suplicante. Pero yo la rechacé como a un veneno. Salí corriendo bajo la lluvia torrencial. El agua lavando mi rabia, pero no el dolor que se clavaba en mi pecho como las espinas de un cardo silvestre. Corrí por las calles adoquinadas, pasando por la Rambla Nova iluminada con faroles que parpadeaban como estrellas falsas, hasta llegar a mi pequeño piso en el Eixample, donde me derrumbé en la cama, sollozando hasta el amanecer. Los días siguientes fueron un infierno de rutina fracturada. En la oficina, Raúl era el epítome de la frialdad profesional, reuniones donde su voz resonaba con autoridad, dictando estrategias para exportar nuestros caldos de Reus al mundo entero, mientras sus ojos evitaban los míos como si yo fuera un fantasma de las ruinas romanas. Yo, por mi parte, me hundía en pilas de números, corrigiendo errores que ya no importaban, con el corazón latiendo al ritmo de un fandango trágico. Cada vez que pasaba por su despacho, el aroma a su colonia mezcla de sándalo y mar me asaltaba como un ladrón en la noche, recordándome las veces que me había poseído contra el escritorio, susurrando promesas en catalán antiguo que ahora sonaban a mentiras. Mi madre, doña Carmen, notó el cambio de inmediato. Ella, viuda desde que mi padre se ahogó en una tormenta pesquera hace 10 años. Era el pilar de nuestra familia, con sus manos callosas de coser redes y su fe inquebrantable en la Virgen de la Roca. Hijo, ¿qué te aflige? Tus ojos están más tristes que el cielo antes de la gota fría. Intenté mentirle, como siempre, pero las palabras se atascaron en mi garganta. En cambio, le conté una versión edulcorada, un amigo traicionado, un amor no correspondido. Ella me abrazó, oliendo a romero y a las sardinas asadas de la plaza, y murmuró, en Tarragona: el mar todo lo arrastra, pero el corazón guarda las conchas rotas para siempre. Sin embargo, el secreto no duró. Una semana después, en la fiesta de la Merced, esa celebración loca de la patrona con castells humanos y diablos danzantes, vi a Elena por primera vez. Estaba en el balcón del ayuntamiento, radiante con un vestido de encaje negro que acentuaba su vientre incipiente, riendo con las esposas de otros ejecutivos mientras Raúl la rodeaba con un brazo posesivo. Yo estaba abajo, entre la multitud, con una copa de cava en la mano que se me resbalaba como mi cordura. Nuestros ojos se cruzaron a través del humo de los petardos. Y en ese instante, vi el abismo, el hombre que me había hecho suyo en las dunas de la Playa Larga, fingiendo devoción por otra. La rabia me impulsó a subir las escaleras, zigzagueando entre los castellers que erigían torres humanas inestables como mi alma. Raúl, grité cuando llegué arriba. Y el mundo se congeló. Elena se volvió, su sonrisa evaporándose al ver mi rostro enrojecido por el alcohol y el dolor. ¿Quién es este? ¿Cariño?, preguntó con voz serena. Pero sus ojos azules como el azulejo de las fachadas modernistas escrutaban con astucia. Raúl palideció, su disciplina pública resquebrajándose como una torre de humanos al caer. Es Julián, mi contable. Un error en los libros lo ha alterado. Mentira.
La palabra se clavó en mí como una daga. ¿Tu contable? El mismo que te besa en la oscuridad. ¿Que te ruega por tu alma mientras tú plantas semillas en otra? Las palabras brotaron de mí como un torrente. Y el balcón estalló en murmullos. Elena jadeó, su mano volando a su vientre. Y Raúl me miró con una mezcla de horror y súplica. Julián. Por favor. No aquí. Pero era tarde. La multitud abajo rugía con los fuegos artificiales. Ajena a la bomba que acababa de detonar en nuestras vidas. Huí de nuevo. Esta vez hacia el puerto, donde los barcos pesqueros cabeceaban como culpas no confesadas. Me senté en el muelle, las piernas colgando sobre el agua negra. Y lloré por el hombre que había amado. Por el sueño que se había hecho añicos como el cristal de una botella de chacol y rota. ¿Cómo podía odiarlo tanto y desearlo aún más? El mar de Tarragona. Testigo eterno de amores prohibidos desde los tiempos de los íberos. Parecía susurrarme que el amor gay en esta tierra católica era siempre un pecado envuelto en gloria. Un fuego que quema pero ilumina. Pasaron semanas de silencio ensordecedor. En la oficina. Me degradaron a tareas menores, un castigo sutil orquestado por Raúl. Y yo acepté. Porque cada mirada robada era un bálsamo envenenado. Elena, según los chismes de la secretaría, había exigido el divorcio, alegando infidelidad. Pero el escándalo se contuvo gracias al dinero y los abogados de la familia. Yo, meanwhile, me perdí en las noches solitarias, bebiendo absenta en bares de la calle mayor donde los marineros contaban historias de amores perdidos en alta mar. Una noche de otoño, cuando las hojas de los plátanos en la Rambla Nova caían como lágrimas doradas. Raúl apareció en mi puerta. Estaba demacrado, su traje colgando como una piel muerta. Y en sus ojos vi el abismo de su propio infierno. Julián. Déjame entrar. Por Dios. Por la mare de Déu. Déjame explicarte. Lo dejé pasar. No por piedad, sino por esa debilidad que nos une a los amantes heridos. Como las raíces de un olivo centenario en la seca tierra de Les Gavarres. Se derrumbó en mi sofá raído. Y las palabras fluyeron como el río Francolí en crecida. Contó de su infancia en una masía de Falset, donde su padre, un viticultor estricto, lo azotaba por sus debilidades, esos juegos con los chicos del pueblo que lo marcaban como hereje en una tierra de cruces y procesiones. Me casé con Elena para silenciarlos. Para ser el hijo perfecto. Pero tú me despertaste. Julián. En tus brazos. Soy yo mismo por primera vez. Lágrimas rodaban por su rostro. Y yo. Traidora mi rabia. Lo abracé, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío como una hoja en el mistral. Hicimos el amor esa noche, con una urgencia desesperada que rayaba en la violencia emocional. Sus besos eran mapos de arrepentimiento. Sus caricias promesas rotas. Te amo. Jadeó mientras entraba en mí. Y yo creí. Oh Dios. Creí de nuevo. Pero al amanecer, cuando el sol teñía de rosa las murallas romanas visibles desde mi ventana, el teléfono sonó. Era Elena, Raúl. ¿El niño? Ha perdido el latido. Ven. Por favor. El mundo se desmoronó de nuevo.
Raúl se vistió a toda prisa. Su rostro una máscara de culpa. Y salió sin una palabra, dejando solo el eco de su perfume y el vacío en mi cama. Yo me quedé allí, desnudo y roto, comprendiendo que nuestro amor era un castillo de arena en la playa de Tamarit, destinado a ser barrido por la marea. Los días que siguieron fueron un laberinto de dolor y negación. Como las callejuelas laberínticas del barrio del Óvalo donde me perdía a propósito para evitar el mundo. Tarragona. Con su mezcla de ruinas imperiales y modernidad catalana. Parecía burlarse de mí, las columnas del circo romano recordaban glorias pasadas. Mientras mi presente era un circo de humillaciones. En la oficina. Los rumores corrían como el viento Garbín, el contable y el jefe. ¡Qué escándalo! Susurraban las secretarias en la máquina de café. Sus ojos juzgadores como los inquisidores de antaño. Yo fingía indiferencia. Enterrado en facturas de exportación a Francia. Pero cada firma de Raúl en un documento era un puñal que se retorcía en mi vientre. Mi madre. Bendita sea su intuición de mujer del pueblo. Me confrontó una tarde en la cocina. Mientras preparaba el butifarra con monjetes que tanto me gustaba de niño. Julián. No me mientas más. Ese hombre. El del puerto. ¿Es él quien te tiene así? He oído las lenguas de la plaza. Sus manos, manchadas de harina, temblaban al posarse en mis hombros. Le conté todo el secreto. La traición. El hijo perdido. Y ella lloró conmigo. Sus sollozos mezclándose con el borboteo de la salsa. Hijo. En esta tierra de santos y pecadores. El amor verdadero no se esconde. Pero si te hiere, córtalo como una vid enferma. Sus palabras, impregnadas de la sabiduría de las viudas gallegas que se mudó aquí por amor a mi padre, me dieron fuerzas para un plan: renunciar. Huir a Barcelona. Empezar de cero en la sombra de la Sagrada Familia. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza, tenía otros planes. Una carta llegó a mi buzón. Escrita en la caligrafía elegante de Raúl: encuéntrame en la Torre de los Escipiones al atardecer. No por amor, sino por verdad. El corazón me martilleó como el tambor de una sardana. Y contra todo sentido. Fue la torre, reliquia cartaginesa en las afueras de la ciudad. Se erguía solitaria contra el cielo púrpura, rodeada de cipreses que susurraban secretos antiguos. Él estaba allí, de pie junto a la entrada, con un abrigo oscuro que lo hacía parecer un fantasma de la historia. ¿Por qué? ¿Julián? ¿Por qué viniste?, preguntó, su voz quebrada por el viento. Yo lo miré, furioso, herido. Porque aún te amo. Y eso me mata. Nos abrazamos entonces. Un choque de cuerpos y almas. Y él confesó el resto. El embarazo de Elena había sido planeado por sus familias para sellar una alianza comercial con importadores de Valencia. Pero el aborto espontáneo lo había liberado y encadenado a la vez. Ella lo sabe todo ahora. Quiere el divorcio. Pero exige silencio por el honor familiar. ¿Y yo? Yo solo quiero a ti. Sus labios encontraron los míos en un beso salado por las lágrimas. Y por un momento, bajo las estrellas que salpicaban el cielo como confeti de las fiestas de San Magí,
Creí en la redención. Regresamos a la ciudad en su coche. Un Audi negro que devoraba las curvas de la N340 como mi deseo lo devoraba a él. Hicimos paradas en miradores olvidados, donde el mar rugía abajo como un amante celoso. Y nos amamos con la ferocidad de quien ha rozado la muerte. Seremos libres, prometió Raúl, trazando patrones en mi piel con sus dedos. Venderé la empresa. Nos iremos a Madrid. O a Andalucía, donde nadie nos conozca. Yo asentí, embriagado por su tacto, ignorando la vocecita en mi cabeza que susurraba de trampas y sombras. Pero la ilusión duró poco. 2 días después, en una reunión de junta en el Hotel Astari, vi la verdad desnuda. Raúl presentaba gráficos de proyecciones para el nuevo año. Su voz firme como el mármol de la fachada del ayuntamiento. Cuando un tipo seboso de Lleida llamado Ferrer soltó la bomba, y sobre el escándalo con el contable. ¿Cómo lo manejamos? La prensa local ya husmea. El salón se congeló. ¿Y Raúl? Mi Raúl. Respondió con una calma glacial, rumores infundados. Julián es un empleado leal. Nada más. Cualquier insinuación será demandada por difamación. Sus palabras me golpearon como un vendaval. Y desde mi asiento en la esquina, invisible para ellos, sentí la náusea subir. ¿Leal? ¿Nada más? Era como si nuestras noches en la playa de Altafulla, donde me había declarado bajo la luna llena, nunca hubieran existido. Corrí al baño, vomitando el almuerzo de fideuá que había comido con esperanza. Cuando salí, Raúl me esperaba en el pasillo. Su rostro pálido. Era teatro. Julián. Para protegernos. Pero sus ojos evitaban los míos. Y en ese momento, la duda se plantó como una mala hierba en el jardín de mi confianza. ¿Protegernos? ¿O proteger tu imagen? Tu legado. ¿Tu maldito nombre en esta ciudad de hipócritas? Grité. Y él me silenció con un beso robado. Desesperado. Pero ya era tarde. La grieta se había abierto. Y por ella se colaba el veneno de la realidad, en Tarragona. El amor entre hombres era un lujo que solo los valientes podían permitirse. Y Raúl, al fin y al cabo, era un cobarde disfrazado de león. Esa noche, solo en mi piso, rebusqué en mi armario la carta de renuncia que había redactado semanas atrás. La firmé con mano temblorosa. Y al día siguiente, la dejé en su despacho mientras él estaba en una cata de vinos en el Penedés. Adiós, mi amor falso, murmuré. Y salí del edificio con el sol de mediodía quemándome la nuca como un juicio divino. Caminé por la vía Augusta, pasando por las villas romanas excavadas que recordaban imperios caídos. Y juré no mirar atrás. Pero el destino, ese torero empedernido, no me dejaría escapar tan fácilmente. Elena me encontró en un café de la Plaza de la Font, sorbiendo un carajillo para ahogar el vacío. Era hermosa, con el cabello negro recogido en un moño severo y ojos que brillaban con inteligencia afilada. Julián, ¿puedo sentarme? No vengo a pelear. Su voz era suave, como el rumor de las fuentes en el par de la ciudad. Y contra mi voluntad. Asentí. Habló de su dolor el aborto.
La traición. Pero sin rencor hacia mí. Raúl me usó. ¿Cómo te usó a ti? Somos víctimas de su ambición. Pero yo lo conozco desde niños, su corazón es un laberinto donde nadie sale entero. Me tendió una carpeta, documentos de la empresa. Pruebas de malversaciones que Raúl había ocultado para salvar el negocio familiar. Úsalos si quieres. O quémalos. Solo quiero que sepas la verdad. La verdad. Palabra amarga como el café solo. Esa noche. Confronté a Raúl en su ático en el ensanche. Con vistas al mar que brillaba como un espejo roto. Ladrón. Mentiroso. ¿Cuánto más has escondido? Le arrojé los papeles. Y él se derrumbó. Confesando, deudas ocultas. Sobornos a inspectores portuarios. Un pozo de mentiras que amenazaba con hundirnos a todos. Lo hice por nosotros. Julián. Para tener dinero suficiente para huir contigo. Pero sus excusas sonaban huecas. Como el eco en la cueva del Moros. Y por primera vez. Vi al hombre detrás del amante, un niño asustado. Atrapado en las cadenas de su herencia. Lo abofeteé. El sonido resonando como un disparo en la quietud. Y él no se defendió. Vete. Sollocé. Antes de que te odie de verdad. Salió al balcón. Mirando el horizonte donde el sol se hundía en el mar. Y por un instante. Pensé que saltaría. Pero no lo hizo. En cambio. Se volvió y dijo, te amo lo suficiente para dejarte ir. Y desapareció en la noche. Dejando solo el sabor de la bilis en mi boca. El invierno llegó a Tarragona como un sudario. Con vientos del norte que azotaban las murallas del Mediterráneo y helaban el alma hasta los huesos. Yo. Desempleado y deshecho. Me refugié en el trabajo temporal en una bodega del Vendrell. Clasificando botellas de moscatel que olían a promesas dulces y falsas. Cada corcho que saltaba me recordaba las burbujas de cava en nuestras noches robadas. Y cada etiqueta adhesiva era un parche en mi corazón lacerado. Mi madre me mimaba con guisos de conejo y cuentos de su juventud en Galicia. Pero sus ojos, surcados de arrugas nuevas, traicionaban su preocupación. Hijo. El amor no es un castillo de naipes. Construye uno de piedra. Como las de esta ciudad romana. Pero la piedra se resquebraja. Y la mía lo hizo cuando recibí la llamada. Era un número desconocido. Pero la voz al otro lado era inconfundible, Elena. Julián. Raúl. Se ha ido. Intentó el suicidio anoche. En su masía familiar. Los médicos lo salvaron. Pero está destrozado. El mundo giró. Y me aferré al mostrador de la bodega. El aroma a levadura invadiéndome como un vértigo. ¿Por qué me lo dices a mí? Pregunté. Voz ronca. Porque él te nombra en sus delirios. Julián. Mi luz en la oscuridad. Ven. Por favor. El hospital de Reus no está lejos. Conduje como un poseso por la A7. El paisaje de viñedos desnudos pasando como fantasmas. Y llegué al hospital con el corazón en un puño. Raúl yacía en una habitación estéril. Conectado a tubos que zumbaban como insectos malignos. Su rostro pálido como el mármol de una tumba. Elena estaba a su lado. Sosteniendo su mano.
Pero se apartó cuando me vio. «Ve con él», murmuró. Y salió, dejándonos solos en ese limbo blanco. Me senté, tomando su mano fría. Y las lágrimas cayeron sin control. «¿Idiot?», susurré. «¿Por qué? ¿Por un amor que negaste?». Sus ojos se abrieron, vidriosos. Y una sonrisa débil curvó sus labios. «Porque sin ti soy nada. Un ceo vacío. Un hijo pródigo que falló». ¿Hablamos entonces? Horas enteras. De todo y nada, de los juegos infantiles en las playas de Cambrils. De la presión de ser el heredero de una dinastía vinícola. De cómo mi llegada había sido un rayo en su tormenta. Te traicioné por miedo, Julián. Miedo a ser el marica que mi padre maldijo. La confesión brotó como pus de una herida. Y yo lo abracé, sintiendo su debilidad contra mi pecho. Vulnerable como un niño. Elena regresó con café del vending. Y por primera vez hablamos como adultos rotos. «No lo odio», dijo ella, sorbiendo el líquido negro. «Lo compadezco. ¿Y a ti? Te envidio un poco. Por haber tocado su alma de verdad». Reveló más, el divorcio estaba en marcha. Limpio y discreto. Y ella planeaba mudarse a Barcelona. A una galería de arte donde pudiera pintar sus dolores. Ayúdalo a sanar, Julián. Tarragona lo ahoga como el mar a los náufragos. Salí del hospital con una promesa, volver cada día. Y lo hice. Los meses de invierno se convirtieron en un ritual de visitas, donde le leía poemas de Verdaguer en catalán. Le llevaba empanadas de la mano de mi madre. Y poco a poco, su cuerpo se fortaleció. Pero la mente. La mente era un campo minado. Pesadillas lo asaltaban. Visiones de su padre espectral gritando maricón. Y yo lo calmaba con besos suaves, recordándole que el amor no era pecado, sino salvación. En esta tierra de santos. Somos santos a nuestra manera, le decía. Y él reía. Débil pero genuino. La primavera trajo el deshielo. Literal y metafórico. Los almendros de la Costa Daurada florecieron en rosa. Y con ellos, nuestra reconciliación. Raúl fue dado de alta. Y en lugar de volver a la empresa, que vendió a un consorcio anónimo por una fortuna que donó en parte a causas LGBTQ en Cataluña, se mudó a un pequeño piso en el Barrio Nuevo, cerca del mar. Yo renuncié a la bodega y me uní a él, trabajando freelance en contabilidad para viñedos pequeños, libres de las cadenas corporativas. Nuestras noches eran un renacer, cenas de calcots con romesco en terrazas ocultas. Paseos por el acuario donde los peces nadaban como sueños fluidos. Y amores lentos en camas que olían a lavanda del Ampurdán. Pero el pasado acechaba. Ferrer, el socio traidor, inició una demanda por difamación, alegando que las malversaciones eran calumnias mías por celos. Los periódicos locales Es el Punt Avui Chismoso publicaron fotos borrosas de nosotros en la playa, titulados El escándalo del vino, amor prohibido en el puerto. La ciudad, con su hipocresía devota, se dividió. Unos nos lapidaban con miradas en el mercado. Otros nos enviaban notas anónimas de apoyo.
recordándonos que Tarragona había visto emperadores romanos y moros. Y todo tipo de amores. El clímax llegó en la festa de Santa Tecla. Esa orgía de gigantes y dragones donde la ciudad explota en color y fuego. Estábamos en la plaza de la Font. Mano a mano por primera vez en público. Cuando Ferrer apareció con un séquito de periodistas. Raúl. Defiéndete. Este chico te arruinó. Vociferó. Agitando papeles. La multitud se arremolinó. Un mar de caras curiosas. Y Raúl. Mi valiente Raúl. Soltó mi mano solo para subir a un banco. ¿Basta? Tronó. Su voz resonando como en las antiguas asambleas romanas. Sí. Amo a Julián. Y sí. Cometí errores. Pero el verdadero robo es el odio que nos envenena. En Tarragona, tierra de libertad desde Escipión, merecemos amar sin cadenas. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el retumbar de los timbales. Luego, aplausos dispersos. Algunos abucheos. Pero Elena, que había llegado de Barcelona, se unió a nosotros, enlazando su brazo al mío. Brindo por el amor verdadero. Dijo alto. Y la plaza estalló en un caos de emociones. Ferrer retrocedió. Humillado. Y nosotros, exhaustos, nos refugiamos en un callejón, besándonos bajo la lluvia de confeti como si el mundo acabara. Pero la victoria fue pírrica. Esa noche, en casa, Raúl colapsó de nuevo. El estrés reabriendo heridas. No puedo más. Julián. Soy débil. Lo llevé al hospital por segunda vez. Y mientras esperaba en la sala, comprendí la profundidad de nuestro abismo. El amor no cura todo, a veces. Solo ilumina las grietas. El verano regresó a Tarragona con su calor abrasador, tiñendo el aire de sal y jazmín. Pero para nosotros, era un tiempo de decisiones cruces. Raúl salió del hospital más frágil. Un hombre reconstruido con terapia y pastillas. Pero con una claridad nueva en los ojos. Quiero irnos. Julián. No lejos. Solo a un pueblo en el Priorat. Donde las viñas curen lo que la ciudad rompió. Mi madre. Al oírlo, preparó una cena de despedida, paella de mariscos en la playa de la Sabinosa. Con amigos selectos, un par de tíos del puerto que siempre supieron nuestro secreto. Y Elena, que se había convertido en una aliada improbable, pintando retratos de nosotros en su estudio barcelonés. Cuídalo. Hijo, me dijo mi madre al partir, abrazándome con olor a hogar. Y cuídate a ti. El amor es un río, fluye, pero a veces inunda. Asentí. Cargando el coche con libros, botellas de vino y el equipaje de nuestras almas. El viaje al Priorat fue un bálsamo, curvas de carretera flanqueadas por olivos centenarios. El sol filtrándose como bendiciones. Llegamos a una masía rehabilitada en Poboleda, con vistas a valles que se perdían en horizontes infinitos. Y allí, por primera vez, nos sentimos libres. La vida se asentó en un ritmo pausado, como una sardana lenta. Raúl trabajaba en un pequeño lagar cooperativo, probando caldos que evocaban la tierra roja.
mientras yo manejaba las cuentas desde un porche sombreado por glicinas. Nuestras mañanas eran de café y besos perezosos. Tardes de caminatas por senderos donde las cigarras cantaban himnos al deseo. Hacíamos el amor al aire libre. En prados donde las amapolas se mecían como testigos mudos. Sus cuerpos entrelazados en una danza que borraba las cicatrices. «Eres mi salvación», murmuraba él. Y yo, en respuesta, trazaba constelaciones en su espalda con mis uñas, anclándolo a la vida. Pero el pasado, como el mistral, sopla impredecible. Una carta de Ferrer llegó un día de vendimia, acusándonos de fraude en la venta de la empresa. Pagarán por su sodomía y sus mentiras. Rezaba. Y con ella, un sobre con fotos, no nuestras, sino de Raúl en su juventud, besando a un chico en una fiesta de falset. Robadas de archivos familiares. El chantaje era claro, silencio o ruina pública. Raúl se hundió en una depresión sombría, bebiendo demasiado del mismo vino que producía. Y yo, desesperado, llamé a Elena. Ella vino en tren, con su caballete y una determinación feroz. «Quemémoslo todo», propuso. Y lo hicimos, una hoguera en el patio, donde las fotos crepitaron como confesiones liberadas. Luego, contraatacamos, con mi conocimiento contable y sus contactos artísticos, que incluían periodistas progresistas. Publicamos un artículo en un magazín catalán, exponiendo las verdaderas malversaciones de Ferrer, no las de Raúl. El escándalo estalló en Reus. Pero esta vez, la opinión pública, cansada de hipocresías, nos respaldó. «Amor y verdad vencen al odio», tituló un editorial. Y por primera vez, sentimos el viento a favor. El clímax inesperado llegó en otoño, durante la festa del Vi en Falset. Raúl insistió en ir, enfrentando sus demonios en el pueblo de su infancia. Caminamos por las calles empedradas, mano en mano, entre puestos de mosto y bailes de jota. Su padre, ya anciano y postrado, nos vio desde una ventana. Y en lugar de maldiciones, envió un mensajero: «Dile a mi hijo que lo perdono». El vino amargo enseña a apreciar el dulce. Lágrimas rodaron por el rostro de Raúl. Y en la plaza central, bajo guirnaldas de hiedra, me arrodillé. «Cásate conmigo, Julián». No por ley, aún no del todo en esta tierra bendita. Pero por nosotros. Por Tarragona y sus mares. Dije sí. Y la multitud aplaudió. Un coro de aceptación que sanaba heridas generacionales. Elena fue nuestra testigo, pintando el momento en acuarelas que capturaban la luz dorada del atardecer. Hoy, un año después, vivimos en esa masía, con un perro callejero que encontramos en la carretera y planes para adoptar. Raúl escribe memorias sobre crecer gay en el Priorat. Y yo edito, corrigiendo no solo números, sino almas. El amor, descubrimos, no es ausencia de tormenta, sino navegarla juntos. En las noches, cuando el viento trae ecos del mar lejano, nos amamos con la ternura de supervivientes, sabiendo que en España, tierra de pasión y perdón, incluso los amores prohibidos encuentran su puerto. Y así,
En la oscuridad de la noche. Raúl ya no me desea en secreto, me ama a la luz del día. Disciplinado en su devoción. ¿Y yo? Julián. Soy su ancla en la marea de la vida.